Aye, namkena kambe ka Pastor Xitsonga analyst. Channel. Hayi nomntu of course. Ngata ikhe like agash mntu ngata ikhe ngulinka vele vele. Paparilane. And then from there ikhe isuka ikhe lala kokwantshawo ke man nathi makata rapta. Yeah, even then from there ikhe lala ibeni the president. Yeah, and then amakume ikhe lala ishonke ranga. Yeah, so previous become a flag at the end of video. I'll say one night, so then go subscribe to Master Ting. La papa na busy man. Na guys can destroy can comes out mato he Damarian sa there's telling go inga bosha la. So aga gashi yes I respond official vele. Kasum of course at the kasum of course at the 15th October. So if you talk gash very live Africa come samar de lawa. Wala gaza kwa na ku keteriwa ku tolweni yana masiku kwa. Paparilane Bla mabuna bakwe indlini bar angana mali lo angana yini lokho nanguta munhu lavula kusweswo swa loko atlele endzaka yindlu ngona there are people who find joy, you know why? Because swijiriwa munhu loyi va lava ku tatwa swin'wana swa negative here. Swi munhu loyi kuma nga pfuna nchumu kwala misaveni lo abulana na edge yaku mina ni wa rin vanhu va bama va ku boss ikhizi vona ku na mahuza man'wana ma nga ku tekeka ti video ko kwalani lero munhu wako loko la tshama ko va ri ku hava na gede ya ku nghena munhu mara wa vona ku ka ye iloko yeah. Okay. Celebrate ku va ri May 1 2 3. O da tlhari a xingwa ku ri 50 rand. Vun'wina. So hence ku after me, you will never make sense to those who hate you. You will never make sense. Even in a single day. No matter how good you can be, you will never make sense. Aka vanhu lava va nga ku twisisi. Ala loko nanguta va ri gede ku hava wa swi twa va ri ku hava gede ya ku nghenisa movha mara hi laha tshamaka ko kwala ka gede ya ku nga ngheni movha. But i munhu loyi a lava ku ta fika a twanga ku munhu i veke ti-point phukuphuku ka gaza byi nge pfuki byi yiri social media. Ya ni byala munhu wa swiburukwa swimbirhi swo doneteriwa. The next thing you want to take me to that level. Generally ni veka level ya swiyinga nama swiyinga. Okay. Na munhu wo va munhu nje munhu nje. Swin'wana munhu wo famba mina ta hi vulavurisa ma. Hayi swi twarini gagaxa hayi swi twarini a swi twarini ma Hayi mina ta famba mi hi vulavurisa mani ku va ku loko munhu a tsoniwini mihleketa tsoniwini a ku na lexi nga ta xi endla. The unfortunate part of it ku ri a ku na lexi nga ta xi cinca vhele loko munhu a tsoniwini. Hayi swi twarini yale response ya gagash wa swi twisisa ku hayi ku hisa hi tirhena gagash dila na mutsoniwa ku hisa hi tirhena ku nga Paparilane. That's why mi nga tlhela mi kuma xibuku kambe Paparilane i munhu loyi a kota ku twisisa condition ya xona like ku hisa hi tirha yena a ni ma swi ku hisa hi tirha yena ma vona so maka zemela ku ni tota mi ku hisa hi tirha yena hi nga swi kombisa ku mutsoniwa kwala so hi leswo and then very khe ta ka kokwani Chauke na timhaka ta rapta. Master T nga va mani handle ka vumenemene mara guys what's the point ya Master T nga ri na vumenemene. So mileage ya rapta hi kumeni guys ka this video yi fike endla video karhi kokwani Chauke I'm not sure if a yi hi komba a yi nga ri awo ku yi hi komba na mileage but hi kumeni la yeah hi ngo play this clip le 15 ta October n'wana mani word of the day ya siku ra namuntlha hi leyi va vona ni khwende yini i rapta swi laha ni swi teka kahle hi timbilu ta kahle va vona ku la yi tsaliwe ku yini laha laha ta mi komba swin'wana ku vo tala mi ta hanya nkarhi wo leha mara wa yi vona ku yi tsala ku yi loko yi layita rap ya komba ku rapta la yi tala la yi jariwa wa vona lani wa yi tsala ku yini ivi laha ni tshame na miss rapta ku nga boss lady
ya a hi tlheleli laha ka section leyi hi kombe cluster laha un'wana na un'wana ku downloada video u kota ku swi vona laha ka cluster laha wa vona lani yeah, as you can see le cluster ya kokwani fonyonyo laha hi vona everything loko hi zooma laha kota ku hi swi vona vhele laha a yi komba petrol left ku nga 216 kilometers okay the range yi nga sala and then the kilos ta kona hi lit as you can see kwalano so ha swona ku it's 9077 kilometers so a swi za yi va na service muso yi nga yi se servisiwa so it's basically yi nga yi hlaya njhani i pre-owned ya vunyuwani nyana so wa swona it's not bad a yi se fika 10,000 so sweswi kokwani fonyo yaku yi xaverini kambe yi xave hi ti 7 ta October okay 7 October ku nga laha hi ku langutisa i range leyi nga laha swo va na vhiki na siku so ku hava ku yi nga va yi travel that 9,000 within a short space of time so yi nga vula ku yi nge vi yi traveling over 8,000 by far so swi loko yi nga yi xave yi ri na voma 8,000 something kilometers so yi ha ri nyuwana wa hi vuku ti-intervals ta ku ti famba tinjhani ta range okay service interval ya kona yeleyo as you can see kwalano where yi fambisana every 15,000 miles or 24,000 kilometers it's basically still new ku hela is this correct ntwini na ku swa saka nyama swi le South Africa sweswi oh wa va nyuka to swela America vo penga i 15,000 na swi tiva ku South Africa general is 15,000 or a year va ndla kanjhani va penga vanhu lava so it's 15,000 kilometers as you can see yona service interval so movha leyi ha ri lower than 15 a yi za yi service so I mean loko movha yi nge za yi va na service it's still basically new man yi va ya ha ri nyuwani swo tala so yeah it's still new a heta yi ta confirmation as masa ku ri ya I brand new but yi na vo brand new ya man twisisa man twisisa hi Xitsonga xa hina a yi nyuwani ngopfu mara yi nyuwa ku 9,000 it's still very low guys so mi nga kuma ku value ku ya ha ri henhla ngopfu okay a hi zamele ku cheka guys hi movha yi rapta ya 8,000 hi vona ku i mali muni let's just do it practical la yeah okay le ka cars.coza la hi ta hi tirhisa website ya vona la hi kota ku cheka the Ford Raptor hi laveni kambe R Ranger then hi ku Raptor ku nga leyi nga la hi selector so swo kahle kahle la hi to cinca la ka mileage la ku yi nga hindi ka 10,000 ya hi ta yi kuma fast even then we search and then kahle hi nga yi sunguleni as high mileage ne loko hi seta as high mileage to low yi ta ndla swona hi ta kota ku hatla swi kuma leswi hi swi lavaka let's see ya ri leyi i 2024 so maswo ku leyi futhi leyi ya 2024 mali mo 1.1 million you still yi se vele ku yi va ya ha ri henhla ngolo hi cheka na ti raptor leti nga la and then ta 2024 ya le 2025 1.2 million so kokwani fonyo ya xibili xava movha 1.2 million hi n'hweti laha hi vulavula hi swin'wana swo ma 21,000 yes I do agree ku yes yi nga va endle that trade in ya baki leyi yin'wana yes swi ti kombi na ku hi swi ndise sweswo but ho vula ku like ku hi value ya kona yi famba ma 21,000 xi chaveni fonyonyo man mara sitila na yale ya ku ri ya yona na munhu wa upgrade that way ya ku ri ya yona so yeah maswona ku hi famba mali munhu famba ma 1.2 million ku ya hi mileage leya fonyonyo la ya yi nga vo ma 8 I'm sure ku yi xave yi kuma ku ri ma 8 something ya hi la hi vo ma 1.2 million 1.2 kwala or 1.1 kwala in between 1.1 na 1.2 million hi leswo hi le ka vumenemene laha hi swi kumini xi beni fonyonyo hi leswo again congratulations to him jealous down vanhu va jealous loko munhu a big good ha vula hi leswo and then very eka section ya murhangaphandle hi khale nyana ngeze update about his house but ku na some developments so ka some of course hi nga update master t hi vona ku famba yini ku sala yini la a yi na music background hi ta hi hususini so hele a yi tlanga murhangaphandle vona ku ndleka so loko yi cheka la vhele a swona ku the new improvement la se yi pavini murhangaphandle so hi le mutini as you can see a swona ku paviwini na stop na se xi koma se xi kha xi expandiwa manjheni as you can see la swona ku xi le ku expandiwa stop na se xi xa murhangaphandle lexi xi le ku kurisiweni manjheni so swi tikomba swi yi tshama ku murhangaphandle mara guys ku kha ku paviwini phela se hi le mutini tithansi le ndzeni yi cherini na silini yi cheriwini ku herini ndhawu leyi ku herini kahle so ku herini ka ha xota yale ndhawu yale as you can see then garage leya as you can see la ku pfariwini la
ku komba wow loko swi ri hi ndlela liya okay as you can see maswo loko hi cheka le henhla swi na ku pfariwini a swa ha ri kona datso ti nga 300 video to gonya la ka rempe ku se ku pfariwini la ka ha ngeniwula yi pfarini mi rhanga phanda laha as you can see kwalano so ya ku phevhaphevhiwini laha hansi loko hi kha hi cheka vhele yi veke rini ti-glass ma ti vona hi teto nga ka ha xuti swo tala ngopfu kahle ma yeah as you can see ni to koxota glass liya laha xikarhinyana la ku leyi yi pfala laha xikarhinyana laha yeah la dikulu leswi hi ngo in overall nga kha ku xota swona laha xikarhinyana and then hala ku nga swi loko se ku byariwa hi lomu mutini street man loko xotela ka switepisi ma ko laha ka section ya switepisi laha hi ko ku xotaka laha okay so yi tirheni swinene hala kun'wana ti vekeriwe ti-glass ha swona se ku byala na misinya hi le mutini ko xota laha xikarhinyana exikoka ni kota ku endla kahle laha ka switepe laha ku laha glass lediya laha and stuff like that so hi le mutini vanhu va tshama futhi ku nga thayeliwa no thayeliwa hansi ma swi loyini mara so mi rhanga phanda yi thayerini tlhe yi vekela na silimuni ta tlhaka ku hela nkha a ku herini and over ku heri nga tshameka so na misinya yi byariwini as you can see kwalano swi kahle congratulations mi rhanga phanda hi leswo a ku bari risimu ni ta ni veka ka background ya swilongeni hi leswo ni ta vhele khetela hi xonge rhangane yeah so yeah ka sungula fika 15 ta October yeah ni mention na mina kwala ka post ya le hensi hi ta update ku ze ku na swo hlupha ni loko ni mention na mina appreciate swa kala guys swa kala I think xonge rhangane is one of the people who mentions me most overall hi yini one big artist nga tshama ni mention I think xonge rhangane most man one big artist yo tlula xonge rhangane nga ni mention guys mani nga ku ri mani ka ti-influencer ha swi tiva or side ra hala eGagashi ka ti-artist I think hi yena xonge rhangane hi wun'wana straight video straight I think xonge rhangane man so fika tsala ku Xitsonga music analysts vo Manyangatsi na vo Master Xitsonga ni vekele kwalano vo Manyangatsi phela Manyangatsi is a huge brand yo ti langisa because after loko Mr Post Dung beefini phela ive a huge brand vona mhaka leswi so if I kombisa ku did you notice ku this year 2025 the artists ti endle tinghoma ta ku tala and the most it hit yako na I do agree it hit tele ku timiliyoni leti nga ku ti voni swi la swi cinca ku cinca man timiliyoni swi ti boha fast tinghoma 2K swi fika ku fika man vona mhaka leyi I mean ri ka ti-genre letin'wana letiya ta marhandzu the lyrics are good okay and then at the events ta lembe ra 2025 ti tele ku hundza malembe laman'wana leya yo ti nga ti tele ku hundza malembe laman'wana swa tika na mahlayelelo ya kona ma ti nga ti tele ku hundza laman'wana malembe it's a bit tough I can't confirm that when it comes to artists conduct na tinyimpi a ti tala ngopfu this year to tala ti va to hlanganyetiwa hi vanhu and ko lwiwa kwala ka media unlike yi va physical well tinyimpi ti tshama ti ri kona ya kona in general kahle tinyimpi sweswiwa swi tikombi na ku swi expanding like loko hi ti languta tinyimpi ti va tele ngopfu ka vanhu vo ka va nga ri ti-artist and overall a swi tala ngopfu leti ngo kota ta general leti tiva ku no Benny Mike no Hosi Nkomo Mr Post va nga ti-conflict ta karhi swi vonaku nyana na loya Limpopo Poison yi tikombi na ku se ya yi suka nyana so ti va ti ri few maybe mhaku lembe leri maybe mhaka ya USB a yi nga ri issue ngopfu maybe yeah stage performance artists are trying hard to brand themselves without dancers some it's working for them while van'wana they are struggling on the stage me general ma swi tiva na a ni swi support mina swo munhu a fika stage na R1 hi n'wini mi swi tivaka I never supported it ne ka mi rhanga phanda ma swi hleketa is it 2022 na 2023 khi hi lwa hi swo no ze ni swi loko a mi rhanga phanda swi na mhaka na swona a ni swi support mina general because a ni mi rhanga phanda yi le henhla yi influence na ti-artist leti nga hansi ku mi kuma ku na tona mi kuma ku sa ka ha ri art se like hi va kha ku yeriwa an artist so mi ni twa swi nga ri entertaining hi side ra mina maybe mhaku ni va ni ngano so lava va ku vanuna ni va va daku na va hana mhaka I think hi nga swi relate in that way mina maybe a ni koti ku relate so mina general lava ku va ku na a performance ku ciniwa straight vana va cini that's how I find it exciting other than that nope
to music production varies. Ngopfu since they were all challenged by the new genre called xigaza xa ma 2K, but va ti tlanga ti-instruments vanhu lava, all sounds are new. A ku na swi fikini, a ku na it's a huge challenge. It's a huge challenge, but mina I don't really necessarily support it ku munhu a suka ka sound ya yena to another one. Yeah. Koko yes mali ya ta mara no vula ku loko ho nyika an example such as vo Simon Free, and Simon Free am kuma ku a ri busy ka hip hop, and then a suka na ya a nghena ka swi swa xigaza ma 2K va kona na vo ina na vo AJ John va did the same, so at times it can work. It can work, so yeah, whatever works. Nga swi vula tani nge swi soli ngopfu, yeah, whatever works munhu a endle. Ta mi endla podcast yinene. Big up to all artists. Danko meleswo ana khensa swinene ku mention eka me swikulukumba ngopfu because it's a huge promotion. Loko vito ra America ri mention like this na khensa swinene leswo loko ri amazing subscribe ta kombela